Unsa ni? Ha? Unsa ni? Unsa na, baby? Ha? Unsa na? Hmm? Unsa na, anak? Hala. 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 Unsa na, anak? Hello, nak. Imo na car? Imo na car, bebe? Nanak, imo na car? Wow! Wow, oh, nanak, oh, wow, oh. Wow! Kabalo lagi dayon ka sa pinduton. Baby. Ihi, dikit sa baby ni mami lang. Kisa si mami, be. Wow! Gift na ni daddy. Oo, gift na ni daddy, nanak. Mata na lagi na. Gift ni daddy. Yay! Nindot yung ram-ram. Yay! Oh, kaya simbol na ni daddy, nanak. Pagkabangon niya, sakay dayon. Sure, pagkita niya? Wala na, bantod eh. Ba na natulog? Wow! Grabe ay. Happy akong baby ba? Happy ang baby. Happy ka na? Happy baby. Happy ang baby love. Happy ka na? Happy? Smile be, smile be. Wow, sakay na dali, brum brum. Sakay na, sakay. Sige na, sakay na. Sakay na, brum brum, Sit na. sakay. Dala na ka mag-eat ha. Yay!